Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law, ya ten kaw na, 2000 kum mali ni, July shata 10 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Shiga Magam Dap kawn, hpaw sharin sa wa na masat yan jahku media wunkat hpaw hpawng lamang hpe, July shata 10 ya jahpawt galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta shiga magam dap lit hkam du kaba nhpang naw bu kawn, wunkat lung na jawng ma ni hpe myit su myit rawt ai hte wunkat hta myit maju jung sharin hkam la na matu shatsam mungga jaw la ai re. Dai ni Wa gaw hpa baw byin ai? Dai ni Wa gaw hpa baw byin ai? Anhte a buga gaw hpa baw byin nga ai? Grai dawn hpyen majan byin nga ai kun? Hka byen byin nga ai kun? Dusat hpyen langai ngai hkrum nga ai kun? Kaning rai hkrum hkra nga ma ai kun? Hpa baw yak hkak nga ma ai kun? Ngu ai hpe, anhte gaw sawk la nna, dai ni hpe shiga hpaw shapoi ya ai, lit nga ai ni hte shadum ya na lit anhte dat nga ai. Dai ni na hpawng lamang hta saw shaga da ai hpung woi sara hte shiga magam dap makan dap shagu na, magam gun ni shang lawm ai hte angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ai. Masat yan jahku media training wunkat sharin ladaw shata masum re lam mung chye lu ai. Lashu law jahku Wanleng daru makau kaw July shata 10 ya shani, laknak kaba si hkrat kapaw ai majaw, mung shawa marai 13 hkra hkala hkrum ai lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Gara uhpung uhpawng ni gap dat ai tup hkrak n chye lu ai laknak kaba si gaw, Htinshu myai kaw langai, Nechi jawng bawda makau kaw langai, Wanleng daru lam makau kaw lahkawng, Tawra hpungki jawng makau kaw masum hkrat kapaw ai lam, ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Laknak kaba si wa hkrat kapaw ai shara makau na mare masha ni hkra hkala hkrum ai hte, asak si sum ai masha mung lawm ai lam ginra masha langai tsun ai. Lashu Wanleng daru makau kaw hkrat kapaw ai hta, shawng na lang hkrat ai langai gaw n kapaw ai sha, hkrat nga ai hpe, jawm yu ai ten langai bai hkrat kapaw ai hta, masha hkra hkala hkrum ai lam, salang langai ya na zawn tsun ai. Gara de madang mahtang madung gap hkat ai kun gaw n chye law nang, nyu kata kaw na gaw, shapraw bung ai ma na rung nga gara de gaw gap ma kun n chye nga law wora, nga ya hkun loi bye bum nga dai maga de, dai maga de mung praw ai re, rai sham ma ai. Rai jang wora, Mandalay lam nawng mun, dai maga de mung gap shapraw, e hku rai sham ngu maram nga, nang Sindi lam de, nang Lashu nang su se mai nga dai de, dai kaw mung, wora nbungli wa, nbungli dai kaw mung wa gap re lam mung nga ai jang, shanhte ndai hkyep hkyep rai na hkrai rai na, shanhte gaw n na ai law, nang hkrai na laknak kaba ba gaw rut shing a rai bu nga law. Lashu makau grup yin shara ni hta July shata 2 ya shana gawn, Myen hpyen gumshem dap hte laknak lang rawt malan uhpung uhpawng ni gasat gala majan byin ai hta, laknak kaba si hkra nna, mung shawa marai 20 daram, asak si sum mat sai lam shi sawk kalang shiga tang madun da ai. Sinna ginwang ginjaw mung shawa hkamja dap kaw na woi awn ai hte, ginwang ginjaw kata na mung mare masha ni hte, Lidu lam mayan mung shawa ni hpe, June hte July shata laman lanam aten ladaw hkali jep ai hta, hkali ana kap ai masha marai 1900 daram jep mu ai lam chye lu ai. Lanam ladaw shang wa sai hte maren, shawoi shaning hta grau hkali ana law ai re majaw, asak kaba sai gumgai dingla ni kaw grau na machyi makaw byin hkrum ai re, lai wa sai aten ni hta Lidu lam mayan hkali ana majaw, asak 12 ni npu na ma langai asak si sum mat sai lam nga ai hpe chye lu ai. Hkali ana gaw mare kahtawng ni hta grau na byin ai majaw, mare kahtawng na tsi magam gun ni kaw mung, law malawng hkali ana jep mu lu ai lam, sai ang ai hkamja dap, tsi sarawun ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lanam aten ladaw, ji grawng grai law ai majaw, hkali ana jep ai, si gawn lajang ai hte, hkali si, ji grawng si gap ai lam ni matut manoi ding yang galaw nga ai rai tim, ya na zawn shani shagu marang htu ai hta, hkali a majaw machyi ai masha mung, lani hte lani grau law jat wa nna, si mayak hte ji grawng si arung arai ni mung, n law mat ai majaw, yak hkak hkrum nga ai lam, sinna shi shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.